À ce jour, azordi, nou finn realiz 477 test e le nomb total de test ki finn realize depi le debi de lepidemi, alon dir, li totaliz a 6739 test ki finn fer o laboratwar santral de lopital Candos. Eski li sifizan, sa nomb de test ki finn fer la dan lapopilasion? Anfet, nou realiz bann test pou plizier rezon. Nou realiz bann test kan ena bann sispision klinik de COVID-19, setadir bann pasian prezant sinptom, la bizin fer zot test. Nou fer test pou bann size kontak e bann dimoun ki nou doute ki zot kapav prezant lamaladi e pou bann ki ti an karantenn. Donk, nou finn fer le nomb de test ki bizin pou tou sa bann dimoun ki dan sa trwa kategori la. Se pou sa ki nou panse ke le 6739 test ki nou fer, li sifizan pou le moman, me li pe evolie. Nou pe ogmant nou kapasite testing au jour le jour, au fur et à mesure. E biensir, si davantir nou pe ogmant nou kapasite testing, parski si demin ena boukou plis ka, ki bann dimoun ena boukou plis sinptom, biensir, nou pou bizin fer boukou plis test.